Bon dia, bon bini na nos konferensia di prensa awe, 22 di yanüari di aña 2026. Tópiko di e konferensia aki ta Turismo i efektonan ekonómiko. Nos tin nos minister di Desaroyo Ekonómiko, señor Roderick Middelhof, komo presentadó. Nos tin señor Sam Ayubi, Senior Strategy Manager, Curaçao Port Authorities. Nos tin señora Anushka Martens-Kova, Director of Curaçao Hospitality and Tourism Association. Nos tin señor Murat de Bruin, Direktor di Ofisina di Turismo. I señora Zulaika Mook, Direktor di Sektor di Desaroyo Ekonómiko i Inovashon. Bisando esaki, mi ta pasa palabra pa nos minister komo promé orador. Minister. Felis mainta, danki Corinne. Felis mainta na tur nos personanan ku ta sigui nos for di diferente plataformanan. Tambe tur presente den sala, un felis mainta pa bosnan. Na promé lugá mi ta kere laga nos inisiá ku e bon notisia, manera nos tur sa, tokante di Andruw Jones ku a kaba di drenta nos Hall of Fame na ayanan na den Grandes Ligas. Esaki mi ta kere ta algu ku nos mester wak pa un futuro pa loke ta trata nos turismo tambe sigur sigur. Pero no solamente esaki, mi ke pa nos para ketu tambe n'e efekto di Blue Wave kual ta nos team di futbòl. Tur esakinan, anke nos no ta wak e importansia kisas komo pais, nos ta kere nos ta un pais chikitu pero awor ke nos a yega internashonal. Na momento ku nos ta internashonal mi ta kere nos tin ku bai enfoká pa hasi uso i hasi saka probecho for di esaki na un nivel kaminda nos sa ku nos ta bai engrandesé nos isla. Pero esaki ta abri porta pa Kòrsou pa invershonnan, pero e ta abri porta pa Kòrsou muy espesialmente den nos mundu turístiko. Esaki ta algu ku sigur sigur nos mester bai enfatisá riba dje, esaki ta algu ku komo minister nos lo no laga kai, nos lo bai duna tur, pero tur di nos banda pa nos por saka e máksimo for di esaki, for di e dos efektonan aki ku ta pone Kòrsou awe komo no simpelmente isla pegá ku Aruba, pero pais Kòrsou. E isla Kòrsou, e isla ku tin e persona manera nan ta mes ta yam'é The Curaçao Kid i tambe nos Blue Wave manera nos konosé. Mi ta kere pa nos bai awor aki bek na loke ta turismo i tambe na lokual ku ta kiko nos a biba den 2025. Ta hopi importante pa nos por enfatisá ku nos tabata tin aproksimadamente 1.7 mion bishitante aki na Kòrsou. Esaki ta inkluí turismo di estadia largu, turismo di estadia kòrtiku tambe, krusero i tambe e bishitanan ku ta dura eigenlijk un dia so. Nos tur por a mira esaki a reflehá tambe den nos korantnan, etcétera. I tur nos medianan ku Kòrsou tabata tin un oumento di 9% pa loke ta trata nos turismo. Esaki ta nifiká ku nos por pone bèk den sifra i nos ta mira ku Kòrsou a risibí 788.427 turista i den desèmber eigenlijk nos a kibra rèkòrt kompará ku otro añanan ku nos tabata tin un oumento di 10%. E sifranan aki ta mustra ku Kòrsou a bira un destinashon hopi atraktivo pa loke ta trata tur nos bishitanan. Pero no solamente esaki, hopi ta hasi mi e pregunta kiko ta e impakto ekonómiko ku esaki ta trese pa Kòrsou. Pa loke ta nos impakto ekonómiko nos tin ku bisa esaki a yega ku turismo ta bezig ta aportá awor aki na nos ekonomia general aproksimadamente 5.3 mil mion. Esaki ke men ku eigenlijk un 10% kompará ku añanan anterior. Nos ta bai bèk na e sifranan ku tambe keda publiká últimamente di 3% di oumento general di nos ekonomia aki na Kòrsou. Ora nos mara esaki bèk tambe na loke ta trata turismo, nos tin ku bisa ku 30% ta pertenesé na turismo, pues práktikamente nos por bisa ku 1% di loke ta e oumento ekonómiko general a keda mará eigenlijk na nos turismo. Mi no ta bai drenta den hopi detaye, mi ke laga esaki na e koleganan ku eigenlijk awe ta huntu ku nos, pues CPA, CHATA, CTB i tambe mi propio sektor direktor di turismo, ku huntu tambe ku e ekipo aki nos ta bezig ta engrandesé, bin ku ideanan nobo, bin ku oportunidatnan nobo pa zowel nos pueblo, pero tambe pa invershonistanan di un forma òf otro abri porta pa nan por ripará ku Kòrsou ta un kaminda stabil i un kaminda ku bo por bini bin hasi invershon. Mi sa ku nos tur ta pensa riba e kresementu, pero nos no por pensa solamente riba e kresementu, nos mester wak tambe kiko ta e konsekuensianan di esaki. Na momento ku nos tin kresementu, nos tin mas bishita, na momento ku nos tin mas bishita, nos komo pais tin mas responsabilidat. Pa nos por karga e responsabilidat aki ta nifiká ku sierto kamindanan nos tambe tin ku ahustá. Por ehèmpel, Politur, manera por a mira últimamente nos a bini ku un ekspanshon di esaki. kual mi ke trese dilanti i enkurashá tambe di mes manera nos hóbennan. Nos a nos a habri eigenlijk 14 vakatura, di kual awor aki nos a yena nuebe. Dus nos falta algun persona mas pa por forma parti di e famia di Politur. Pues mi ke enkurashá hóbennan ku ta interesá pa bini Politur. Politur ta un instansia eigenlijk ku ta kai bou di CTB i bou di mi persona, di kual bosnan ta bai engrandesé nos turismo dor di duna òf ofresé na nos bishitantenan un kaminda sigur ku nan por bini. Anto esaki ta algu hopi importante. Pues, nos vakaturanan di loke ta Politur lo bai wòrdu publiká zowel riba mi página i tambe den página di gobièrnu pa boso tambe por tin akseso na esaki i pa yunan di tera tambe por traha den turismo. Pero biniendo bèk na e parti di yunan di tera ku ta traha den turismo, mi ta kere nos tin ku wak, ora mi wak bèk sifranan di Politur ku mi a haña na inisio di aña ta bisa ku 17 di 19 keho ku nos tabata tin den turismo eigenlijk ta bai over di ladronisia. No ta lokual ku nos ke mira, no ta lokual ku nos ke trese dilanti, no ta lokual ku nos ke pa mañan ku Dios ke ta biba i fonan eigenlijk pa Kòrsou. Kòrsou awor aki ta den un punto positivo, nos ta kresiendo, nos por wak ku turismo krese, nos por wak ku tur dia di nobo nos ta hañando mas persona ta bishitá nos, pues ban saka probecho di esaki, pero un probecho positivo. I pa esaki mi ke enkurashá hóbennan un bes mas, apart di Politur, tin otro un kosnan ku nos por hasi. Nos por ban enfoká nos mes riba negoshinan nobo, motorsport, watersport, sea loke sea ku bo ke bini kuné tin oportunidat, mirando ku nos ta kresiendo zowel na turismo ta, pero tambe nos ta kresiendo na loke ta hotelnan. Nos por a mira ku resientemente a anunsiá ku Tui lo abri su portanan na Santa Marta, esaki ta duna banda abou un oportunidat di algun 700, si mi no ta erá pa 800 persona ku lo tin ku bai traha nan. Pero apart di esaki ta duna tambe komersiantenan e oportunidat, pero no komersiantenan so. Mi ta kere nos young entrepreneursnan, muchanan hóbennan ku ta deseá den invertí den turismo, tambe tin ku wak esaki komo un oportunidat. Bo por kuminsá ku algu mínimo, bo por kuminsá ku un tour. Nos tin via di CTB ku bo por bira guia turístiko. Dus banda abou tambe ta hañando un oportunidat, banda abou tambe ta hañando e oportunidat di kresementu di kual nos ke enkurashá nos hóbennan pa ban huntu, ban forma e turismo ku nos ke mira, anto un turismo di kalidat. Pues esaki ta hopi importante pa nos por enfoká riba esaki, bini ku kompanianan, kosnan chikitu, kosnan fásil. Nos ta traha kosnan di boka dushi na Kòrsou, nos ta traha li, nos ta traha diferente kos ku ta di nos kultura, pues nos mester enfoká riba esaki, nos hóbennan enfoká riba esaki, kuminsá bo propio negoshi, laga nos pensa positivo, aktua positivo, pa di e forma aki nos por mira Kòrsou krese. Si nos ta papia di hotelnan i otronan ku ta habri nobo, nos sa ku nos tin Piermont tambe den Pietermaai, esaki ta un kresementu pa nos sentro di siudat, kual en prinsipio nos por wak ku tur dia di nobo ta yen yen di turista, esaki mi mes por a wak e reflehá awe mes. Nos tin tambe Corendon ku lo habri mas kamber aun den otra banda, pero tambe Sandals ku a konfirmá mi ku pa aña 2026 nan lo bai habri 75 kamber mas. Asina aki tin vários otro oportunidatnan ku ta keda krese di un forma bastante supstansial pa Kòrsou, anto mi ta kere nos tin ku enfoká eigenlijk riba esakinan. Ban enfoká riba e parti positivo, nos hóbennan mi ke enkurashá bosnan i personanan, komersiantenan ku ta deseá banda abou ta un área ainda vírgen, un área kaminda nos tin por invertí den dje, pero apart di esaki nos por bin ku negoshinan en general pa pais Kòrsou, hasi kosnan positivo, Politur mester di mas hende i asina nos por keda menshoná hopi kos ku nos por hasi den turismo ku eigenlijk mi ke pidi enkaresidamente pa nos enfoká riba e kosnan positivo i pa di un forma positivo nos por hiba e pais aki, e lokual ku nos tur ke mira ku ta e pèrla den Karibe. Pa mi sigui ku e parti di e vakaturanan, manera mi a bisa nan ta 1700 en total di diferente lugá, diferente hotèl, restaurant etcetera ku ta bai habri. Esaki ta nifiká ku tambe nos lo bai publiká esaki konhuntamente ku e página di gobièrnu pa tur hende tin akseso na e kantidat aki. Pero manera mi a bisa, turismo ta kresiendo. Si turismo ta kresiendo, nos tambe tin ku pone di nos banda. Anto esei ta e parti di mas importante. Laga nos enfoká riba e kosnan positivo, laga nos enfoká riba lokual ku nos por hasi komo persona i di e forma aki engrandesé nos turismo. Lokual ku nos a mira na e mira ku nos tin pa 2026 ta mustra nos ku lokual ku mi ta kere CTB sa esei chata tambe ku mi ta purbando pa nos yega huntu 1 miyon di turista na Kòrsou. Esaki no ta e sifranan ku kisas nos lo wak reflehá den 2026 ainda, pero einan ta kaminda nos ke yega. Esei ta e meta ku amo a pone mi mes komo minister i esei ta e meta ku m'a pidi CTB, Chata i otro instansianan pa yuda mi karga pa nos por yeg'é un mion di turista akinan na Kòrsou. Pero un mion di turista responsabel, un mion di turista ku ta sinti nan safe pa bin Kòrsou, un mion di turista ku bo sa ku ta turista di ku nos por ofresé un produkto di kalidat, anto di e forma aki nos por mantené tambe e sifranan ku nos ta. Esei ta bale la pena pa nos yega na un punto kaminda nos ta yega un mion turista, pero tòg nos no por keda mantené, nos no ta duna kalidat na nos produkto, pero apart di esaki tampoko nos ta zòru pa nos yunan di tera tambe por disfrutá di loke ta e turismo. Di ki forma mi ke pa nos disfrutá dje esaki? Uno, nos mester tin akseso na nos playanan. Dos, nos mester tin akseso na trabounan den turismo. Anto tres, nos tur mester tin oportunidat igual pa krese den turismo. Si un hóben ta deseá na inisiá un negoshi den turismo, mi ta kere nos mester apoy'é. Anto basá riba esei nos tin sierto programanan ku nos lo bini kuné pronto den 2026 pa loke ta aperturanan nobo di negoshi, pero tambe bo tin kaba sierto di esnan ku ta eksistí kaba manera Mi Negoshi Support Services ku tambe ta bezig ta yuda hóbennan ku ke habri nan negoshi, hóbennan ku ke bini, young entrepreneurs ku ta interesá pa traha den e mundu di turismo i den kualke otro mundu ku tin deber ku turismo. Manera nos por wak, turismo ta nos pilar ekonómiko di mas fuerte na e momentunan aki na Kòrsou, dus nos tin ku ban kuid'é. Corinne, danki. Danki Minister. Nos ta sigui ku nos siguiente orador ku ta señor Sam Ayubi ku ta Senior Strategy Manager di Curaçao Port Authorities. Señor Ayubi. Bon dia. Danki pa e introdukshon. Manera indiká nos ta kuminsá ku e parti di turismo krusero. Si nos wak den e lunanan di yanüari pa desèmber 2025 nos ta mira den kasi tur luna tabatin un oumento di yegada di pasahero i barku kompará ku 2024. Esaki na 2025 a resultá un total di mas di 882 mil pasahero ku a yega Kòrsou i un average occupancy di 91%. Total, pa 2025 nos a mira un subida di 5.7% den e kantidat di pasaheronan ku a yega Kòrsou. Mas o ménos 50 mil pasahero esaki a representá. Ora nos wak den konteksto di e kantidat di barku ku a bini, nos ta mira e mesun kos, ku a resultá na ongeveer 253 pasa barku, un subida di 7.6% ku ta representá 25 barku adishonal ku a bishitá nos destinashon. Si nos wak esaki den konteksto di e cruise brandsnan, dus e liñanan mes ku a bin Kòrsou, nos ta mira ku Carnival Cruise Line i Royal Caribbean bai fòrti esnan di mas grandi. Remarkabel ta ku nan a surpasá kada un di nan 200,000 pasahero, pero tambe Norwegian Cruise Line, Celebrity Cruises, Princess Cruises, AIDA, P&O, Holland America i Marella Cruises ta e liñanan mas grandi na Kòrsou. Ora nos wak esaki den konteksto di e corporationsnan, kiko esei ke men, e moedermaatschappijnan bou di kua diferente dje liñanan aki ta kai, nos ta mira ku Carnival Corporation tin un merkado di 48% na Kòrsou. Carnival Corporation ta inkluí entre otro e brandsnan di Carnival, Holland America, P&O, Aida, Princess. Royal Caribbean Group ta representá 33% di nos merkado. Esaki ta naturalmente Royal Caribbean International, Celebrity i TUI ta e brandsnan di mas grandi den e grupo aki. Norwegian Cruise Line Holding, ku ta inkluí Norwegian Cruise Line, Oceana anto Regent, ta representá 11% di nos merkado. Esaki ta e grupnan di mas grandi ku nan sub-brandsnan ta kapturá kasi tur mas ku 90% di nos merkado na Kòrsou. Ora nos wak den kurso di e delaster añanan nos ta mira un momentum positivo na Kòrsou. Esaki a resultá manera mi a indiká na un rèkòrt di mas di 882 mil pasahero ku a yega Kòrsou, un subida di 5.7%, i nos ta nos ta ferwagt ku e momentum positivo aki ta kontinuá na 2026. Nos proyekshon a base di e schedule ku tin awor aki ta ku nos lo risibí 900 mil pasahero den e aña ku ta bin. Pa loke ta trata algun desaroyo den e ultimo periodo i ku ta bai bini, nos a kuminsá ku un upgrade di nos revetment. Esaki basikamente ta e protekshon di nos kosta pa tur e desaroyonan i aktividatnan ku tin na tera ta protehá for di laman, esei ta ongoing. Nos ta den proseso tambe di finalisá e plan final pa pa por haña pèrmit pa desaroyá e multi-use building na Pier 2. Esaki, entre otro, lo fasilitá e interporting functionality na e ref area. Tambe nos ta trahando riba e solar walkway, ku ta den fase di implementashon. Esaki básikamente ta un konekshon entre e promé pier i e di dos pier pa duna shading, sombra, pa tur e pasaheronan ku ta move entre e piernan. Pero a la bes e ta forma e plataforma tambe pa nos generá elektrisidat solar ku téknikamente lo duna energia na henter nos terminal. Dus e terminal landside operation ta bai ta net zero. Loke tambe nos a implementá ta kámaranan ku kapasidat di artificial intelligence. Nos ta usa esakinan, entre otro, pa haña mas informashon di e flow di pasahero, pa asina nos por monitoreá unda ta krea bottlenecks òf kon nos tin ku optimalisá e terminal i e fluho di e pasaheronan den otro banda i direkshon di Punda tambe. Pero tambe e ta permití nos di hasi head counts, e ta permití nos di registrá nummerplaatnan di vehíkulonan ku ta bini riba terminal. Dus e ta duna nos hopi funshonalidat pa seguridat tambe. Nos a update, nos tin un cruise app, nos a introdusí algun funshonalidat nobo na esaki tambe, kosnan ku di e komunidat nos a komprendé ku lo fasilitá nan den nan operashonnan diario, entre otro un notifikashon espesífiko pa notisia ku ta sali, kaminda tur hende por ta na altura di kualke desaroyo ku ta tumando lugá na nos terminalnan òf ku ta relatá na cruise, pero tambe un indikashon pa kada barku ku keda lat den puerto. Esaki ta importante pa tur operador i vendors por ta na altura ora tin un barku ku ta keda lat den puerto pa nan tuma hasi e preparashonnan nesesario. Mi ke informá tambe ku naturalmente e app aki ta un app dinámiko, ta keda desaroyá, dus den si e komunidat tin algun funshonalidat ku nan ta bisa lo ta fasilitá nan den nan operashon, gustosamente nos ta risibí e feedback ei i nos por inkluí den e evaluashon pa e roadmap di desaroyo di e app aki. Finalmente, por ta bon pa menshoná ku e interporting di Corendon ku e barku Renaissance ku nos a bin ta realisá na Kòrsou tabata sumamente eksitoso na e aña previo. Nos tin un bezetting di 90% ku tabata aan de hoge kant. Si bo wak nos average overall, nos ta den e range, dus tabata un performance sumamente bon pa e liña ei. Finalmente, konkluí eventjes ku algun highlights di nos bevindingnan durante diferente konferensia i expo ku nos a partisipá na dje, huntu ku CTB i diferente otro stakeholder, entre otro Seatrade Cruise Global, CLIA i FCCA. I e main takeaways nan básikamente ta ku Caribe ta keda market leader pa loke ta trata e flete global. Mas ku 40% ta keda den Caribe. Dus naar gelang e flete keda oumentá ku e order book, nos ta bai mira mas kapasidat drenta den nos region. Loke ta importante ta ku tuma nota di dje, ta ku loke nan ta yama curated experiences, kual ta eksperensianan ku a wòrdu traha spesífikamente pa cater na nesesidatnan di diferente segmento, ta forma un oportunidat pa krea mas balor pa e destinashon. Importante pa nota den esaki ku mester keda desaroyá e produkto i e eksperensianan tambe, no solamente pasobra un itinerario tin bia ta dura hopi aña i bo nan ke diversifiká tambe enanan, e nesesidatnan di e pasaheronan ta kambia, pero tambe bo ta haña bo hopi bia ku un pasahero por bini mas ku un bia riba e mesun barku òf riba otro barku ku tin Kòrsou den su itinerario i konstantemente e ke por tin kos nobo pa e hasi. Nos ta nota in ieder geval tambe ku tin hopi barku nobo grandi ta subiendo merkado, esakinan ta kosnan ku nos ta prepará ku p'e ku e fasilidatnan i infrastruktura ku nos a set up. Carnival tin e Excellence Class ku nan ta operando kaba i nan ta bai introdusí e Ace Class na 2029, kual ta un liña adishonal. Royal Caribbean tin e Oasis Class, nan tin e Icon Class i tur dos e classnan aki ta bai haña barku nobo ku ta bini den operashon. Norwegian tambe ta bai bini ku un class nobo na aña 2030 ku nan ta verwagt di navegá den sur di Caribe. Dus nos tin barkunan mas grandi ku ta bai yega nos destinashon. I un dje puntonan importante den esaki ta ku no ta solamente tin mas hende ta cruise, pero tambe e ta generá mas balor. I komo destinashon ta importante pa nos por kapturá mas di e balor aki ku ta posibel. Anto nos papia ku den e industria, nos ta mira in ieder geval ku Kòrsou ta bon posishoná pa por kapturá esaki. Nos tin un un satisfaction rating sumamente haltu. Den aña ku a pasa tambe nos ta rank among the top den tur e brandsnan pa ku overall satisfaction rating. I loke si nos ta mira ta oportunidatnan pa oumentá onshore time di e pasahero. Tambe boating related shorex, ke men di aktividatnan riba awa ku boto. Sierto di e liñanan aki ku ta target adultonan mas tantu ta hopi interesá tambe den late night stays. Dus e pa e nightlife si esaki ta interesante pa nan, nan guestnan netamente ta buska pa keda mas lat den un destinashon pa nan por eksplorá e destinashon e ora. Loke tambe ta trahando riba dje ta e community and educational programs. Nos a binti hasi esei tambe, pero ta kontinuá na 2026 i nos ta bai oumentá esei tambe. Ta bai tin environmental programs ku nos ta hasi huntu ku e cruise linesnan pa por eduká a bordo tur e e aktividatnan i operashonnan sustainable ku ta tuma lugá. Tambe programanan sosial pa muchanan, manera durante di Pasku, pero tambe skolnan di hospitality, anto ta eksplorando awor aki tambe programanan pa partinan di nos komunidatnan di edat mas avansá i finalmente ta eksplorando kon por kònèkt e pasaheronan aki mas ku nos community. I naturalmente esaki ta trese kuné tambe oportunidatnan komersial pa nos nos komunidat. Loke nos a bin ta hasi i mi ta kòmènt CTB pa esaki tambe ta align riba promotion. Nos nos tin nos destinashon sumamente bon posishoná. Pa nos kapitalisá riba e oportunidatnan ku cruise ta trese kuné. Loke nos ta bai hasi aun mas ku e cruise linesnan ta make sure ku e messaging ku nos ta hiba ta igual i ku nan tin akseso na e messaging ku nos ta hiba i e materialnan ku nos ta usa pa asina nos ta posishoná e destinashon di ku un messaging igual. I loke ta keda importante, men ku minister a indiká tambe, ta keda importante pa tin product development, pa tin capacity building, pa e reputashon ku nos a bin ta krea durante e último añanan di ta un marquee cruise destination, un premier destination ku satisfaction rating haltu, nos ta mantené esei i ku nos no ta stroba e eksperensia òf òf tacha e eksperensia ku nos pasaheronan ta eksperensiá. Danki. Danki, señor Ayubi. Nos ta sigui pa nos siguiente orador ku ta señora Anushka Martens-Cova, direktor di Curaçao Hospitality and Tourism Association. Señora Cova. Bon dia, felis aña pa tur hende i danki pa e oportunidat. Pa ku hotelnan nos ta sumamente kontentu i gradisí p'e aña ku a pasa ku e kosnan bon manera nos Blue Wave, manera Andrew Jones, manera minister a bisa kaba nos ta keda konsentrá riba kosnan positivo, pero nos ta tin nos challengesnan tambe na final di aña ku nos problemanan geopolítiko ku tambe nos a sa di surpasá. I nos no ta solamente bisa esei, pero e numbernan den e siguiente slide ta bai mustra ku nos ta papia den hotel sector di ADR ku RevPAR ku occupancy. Esei ke men, ADR ta midi bo averahe, bo prijs averahe pa anochi den kada kamber di hotel i bo RevPAR ta kombiná esei ku e ganashi i ku bo okupashon di bo hotel pa dia. Si bo mira bon den e slidesnan ora e bin ariba, bo ta bai ripará ku esei ta kresiendo konstantemente di 2024 pa 2025, pero e no ta krese den double digits ban pone, e ta krese poko poko. Esei ke men pa e pa tur hende komprondé ta un strategia e ta kaminda nos ta pensa kon nos ta krese. Nos a bin ta bisa huntu ku CTB, huntu ku Curaçao Airport Partners i gobièrnu, nos ta buskando high value, low impact. Esei ke men turistanan ku ta trese sèn, mas sèn, pero tambe ku ta laga mas sèn na Kòrsou. I si bo mira e gráfiko di e RevPAR, den kual bo ta mira un kresementu di 15.30% entre 2024 i 2025, bo ta komprondé ku esei ta loke ta pasando. E ke men ku hendenan ku bin ku ta willing di paga mas pa hotel, ta willing di konsumí mas tambe na Kòrsou, duna mas tep, hasi mas aktividat. Esei ta loke e grafnan aki ta mustrando. I si bo wak e okupashon, esei ta e graf ku ta bai ariba, bo ta mira mesun kos tambe ku e ta kresiendo di un manera balansá i un manera stratégiko. Kiko nos ke hasi ku esaki? Nos ke sigui krese manera minister a bisa bai e un miyon, pero di un manera stratégiko i di un manera balansá i sustainable kaminda bo ta wak tambe Kòrsou, kaminda bo ta wak e hendenan ku ta traha na Kòrsou, dus bo no ta krese pa loko. Esei ta loke esei ta trese kuné. Si nos sigui pa e siguiente slide, kaminda bo ta wak e room occupancy òf e inventaris di di kambernan na Kòrsou, esaki e source ta CTB ku carrying capacity, bo ta mira tambe e tres último añanan nos ta pone proyekshon, so nos ta midi esaki pa aña. E tin na 2025 ongeveer 10.000, di kual 25% ta alternative accommodations, ta apartamento i tur otro kos. Dus bo tin ku wak ku ta ongeveer un 3000 apartamento, kambernan ta wòrdu usá fuera di e hotelnan. Dus esei tambe ta importante pa sa i pa mira. Nos ta tin tambe un salary survey ku a wòrdu kondusí dor di Deloitte en Touche. Ta importante pa wak ku loke esei tambe a trese ta mesun kos ku e otro grafnan ku mi a laga wak, tin un kresementu den e salarionan den hospitalidat. E no ta kaminda nos ke pa e ta ainda, pero e ta kresiendo i e ta kresiendo di un forma sostenibel i di un forma, laga nos bisa, ku ta konforme di loke nos ta mira i lokual nos ke. Esei ta uno. Nos a sigui komo CHATA ku top on trainingnan tambe ku ta hopi importante pa esunnan ku ta trahando den hotel ku no tin diploma pa nan por keda krese den edukashon. I nos ta trahando den diferente task forcenan di kultura, HR, marketing, sustainability i diving. Kiko esei ta trese kuné? Ku nos ta krese di un forma ku nos ke focus riba outentisidat di Kòrsou. Nos no ta krese zomaar den number, nos ta krese tambe den kontenido i esei ta loke ta hasi nos diferente di tur e otro islanan. Nos strategia ta un MOU ku nos tin ku CTB, ta den marketing, ta den airlift i ta den tur sobrá pa nos tin un vishon pa e komende 10 yarenan laga nos pone huntu. Dus akinan bo sa por wak ki ta inventory di Kòrsou i e último slide ta mustra bo tambe lokual Curaçao Airport Partners ta papia di dje, ta kuantu turista ta drenta i sali for di Kòrsou. Pakiko esaki ta importante? Pasobra tin hopi preshon riba aeropuerto, boso mes ta mira efo ta tin lastimamente un problema tékniko siman pasá ku e maletanan, esei a wòrdu resolvé, pero tin preshon einan pa e kantidat di hendenan ku ta drentando i international arrivals a yega 1 mion na aeropuerto. Nan ta bezig ku nan plannan di ekspanshon, nan ta bezig pa wak kon ta handle ku esaki, pero boso mes a mira ku nan tin mas loket ora bo drenta, tin hopi mas mashinnan ku bo por drenta outomátikamente, ku esei ta yuda ku e preshon tambe. Dus pa finalisá, kada un di e partinan ku mi a toka di dje kompará ku di 2024 a subi i ta mas altu i apesar di e problemanan geopolítiko den desèmber, nos a mustra ku un okupashon di 82% ku ta un record high, ku Kòrsou por ta resiliente i por pasa dor di kosnan asina aki den kolaborashon ku nos partnernan, den kolaborashon ku gobièrnu i teniendo otro komuniká ku otro mas mihó posibel nos por logra esakinan. I por último mi ta mustra boso un par di proyekto nobo ku ta bai habri den yüli, kuminsando pa TUI Blue. Esei ta bai ta kla i operashonalmente na yüli. Esaki ta unu. Pyrmont, ku minister tambe a menshoná, tambe ta bai ta kla ku un soft opening na yüni, 350 kamber kada unu kaba. I einan bo ta mira kon importante ta pa nos no solamente yena e kambernan, pero pa nos kalidat ku nos ta duna e servisio ta importante i e vakaturanan ku minister a menshoná tambe. Ta 1700 pa tiki, CHATA lo keda publiká na tur djaluna huntu ku e websitenan di minister. I asina mi ke djis bai dor di un par di proyektonan mas ku tin, onder andere One Mambo second phase kasi kompletamente bendí, esakinan ta apartamentonan, nos por sigui un tiki mas lia. Nos tin tambe e hotelnan ku ta pone kambernan adishonal manera Rif Corendon, pero tambe lokual bo sa mira den notisia, un Livingstone ku ta bai wòrdu rebrand pa Sonesta, esei tambe ta bai pasa den mart 2026. Ke men ta proyektonan ku ta eksistente ku ta bai wòrdu kargá di otro forma. Chobolobo City Center pa boso wak ta un proyekto hopi grandi, tur esakinan ta kosnan ku ta andando kaba, ku tin pèrmitnan kaba, ke men pa boso komprondé ku esakinan no ta nada nobo. Pa nobo nos no ta únikamente menshoná Oostpunt, ku tin proyektonan nobo andando. Landhuis Brievengat ta unu hopi bunita tambe ku ta biniendo. Boso por mira, boso tur ta kòrda Landhuis Brievengat di antes, esei tambe ta bai wòrdu remodelá i East Point manera mi a bisa esakinan si ta bai bin proyektonan turístiko nobo den e siguiente 10 añanan. E zipline di Hòfi Mango ta unu di e aktividatnan ku nos a lansa, ku ta sumamente importante i manera minister a bisa nos no ta solamente wak hotèl, CHATA ta representá restaurant, aktividat i nos ta buska invershonistanan ku ta keda invertí den Kòrsou bou di e paraplü di turismo, pero e por ta immersive experience, e por ta mas kos manera e zipline, ke men boso tambe pensa e 3,5% ku nos a krese den 2025 tabata totalmente turismo, ke men e ta importante pa sa kon importante e sektor aki ta, pasobra e ta karga ekonomia di Kòrsou. Banda di esei, un ongeveer 38% ta kubri e GDP di Kòrsou, ke men e ta keda importante. Nos ta invitá boso tur keda invertí, pero tambe bin traha den turismo, pasobra turismo ta nos tur. Danki pa e oportunidat. Danki, señora Cova. Nos ta sigui pa nos siguiente orador, ku ta señor Murat de Bruin, direktor di CTB. Señor de Bruin? Un danki, un danki tambe na minister pa su palabranan di introdukshon i Sam i tambe Anushka. Nos lo pasa awor aki eigenlijk di un bista riba kiko tur a yega e sifranan ku nos a realisá pa aña 2025. Nos ta kuminsá ku e promé, e overall stay over, manera boso nan tur por mira, nos a pone un target na aña 2025 di 766.000 turista. Ya, pa en komparashon, nos a realisá 700.242 turista na aña 2024. Loke nos a realisá na aña 2025 ta 788.427 turista. Esaki ta representá un kresementu di 13%. Si bo wak e komparashon ku e sifranan di aeropuerto, tene na kuenta ku CTB ta konta turistanan ku ta bin keda mínimo un anochi na Kòrsou. Dus nos no ta konta tur pasahero, nos no ta konta nos hendenan lokal tambe ku ta bai bin, nos ta konta solamente turista. Riba e gráfiko boso por mira kon e sifranan pa luna a bini, manera minister tambe a indiká, Desèmber e aña aki tabata un aña un luna rèkòrt eigenlijk, nos a kasi 81.000 turista a bishitá Kòrsou den desèmber e aña aki. Si bo wak e otro grafnan, kon e ta esaki ta kompará su mes ku e otro añanan 2024, nos por mira ku ta ègt un kresementu sumamente bunita. Loke tambe bo ta mira den e gráfiko aki ta e seasonality, e seizoennan ku turista ta bini. Nos no ta papia di low season ku high season, nos ta papia di eigenlijk high season si, pero nos no ta papia di low season, nos ta papia di un shoulder season. Manera boso por mira mei ku yüni ta e lunanan ku ta un tiki mas slow kombiná ku un sèptèmber. Esakinan ta den Karibe den su totalidat. Nos nos loke nos ta purba di hasi mas tantu posibel den nos aktividatnan ta purba di trese mas tantu turista asta den e lunanan aki pa asina bo tin un okupashon, un grado di okupashon mas stabil durante di henter aña. Ok. Seguidamente nos ta pasa pa e paisnan ku a bini Kòrsou. Naturalmente komo ofisina di turismo nos tin nos paisnan di enfoke. Akinan bo ta mira tur nos paisnan di enfoke kaminda nos ta hasi nos aktividatnan di merkadeo. Ya, Hulanda un kresementu di 3%. Hulanda ta keda e merkado prinsipal awor aki te ainda. Nos por mira ku esnan ku ta krese den double digits ta por ehèmpel un Merka, 209.000 turista. Dus akinan bo ta mira ku loke nos aktividatnan ku nos ta hasi konhuntamente ku sektor, konhuntamente ku otro stakeholdersnan ta duna fruta, pasobra bo ta mira e merkado merikano tambe ta kresiendo barbaramente. Sur Amerika tambe, bo por mira, bo por mira den su totalidat Sur Amerika ta kresiendo sumamente bon. E uitblinker aki ta Argentina. Aminda bo ta mira mas ku 22.000, kasi 23.000 turista a bini Kòrsou for di Argentina. Esaki ta un merkado ku nos a bin ta traha riba dje poko poko, pero einan bo ta mira e impakto kaminda un deporte, e deporte di futbòl, nos por konta 3 aña pasá ora mundial a kaba, Argentina a gana, pero ta e promé tim ku a longa kontra dje tabata e ekipo nashonal di Kòrsou. Nos a mira na e momento ei hopi atenshon pa Kòrsou, dus nos a mira ku riba nos website hopi hende di Argentina a bishitá nos, anto kinan bo por mira e efektonan ku a pone nos muchu mas tantu riba e mapa na Argentina. Loke nos tin di ofresé komo un pais turístiko, un isla turístiko, pero tambe un pais den reino. Ya ta algo sumamente importante y a crece e mercado aki sumamente bon pa loke ta trata e mercado di Argentina. Naturalmente nos ta mira algun cifra tambe cu ta den min. Nos tin Brasil cu a cay como cu 7% en comparacion cu e aña anterior. Esaki tin su explicacion p'e, pasobra bo tin tambe e airlift. Nos ta tin Azul cu tabata bula, pero hopi hende sa cu Azul a drenta Chapter 11, anto y nan a nan ta para nan vuelonan, algun cambio cu eseynan, pero loke nos ta haci como crea demanda den e mercado Brasilero si ta hopi halto. Entonces nan nos ta sigui traha riba parti di airlift conhuntamente cu nos partnernan. Bo ta mira tambe cu Alemania tambe cu un caida chikito asina, y nan tambe bo ta mira e airlift tur cos ta conecta cu KLM via di Amsterdam. Nos ta sigui trahando y purba mas tanto posibel di yega na mas airlift pa nos isla. Ja, nos ta wak awor aki e tipo di acomodacion caminda e hendenan, turistanan ta keda na dje. 56% a keda na resort hotels, 44% a keda den other lodgings. Anto nos ta break down un tiki mas chikito. Dje 56% e 42% a keda den all-inclusive resorts, 37% den large hotels, 21% den small hotels. Ja? Den other lodgings, nos ta ku 27% keda den apartamento, 23% den villas, 16% keda na adresnan di cas, laga nos bisa, anto 20% ta others, 4% ta unknown. Anto, aki nan tur informacion aki, nos ta saka for di ID card cu tur turista ta yena, ora nan tin cu prome cu nan eigenlijk yega Corsou. Ora nos bay e next slide, nos ta mira e perfil di e bishitantenan cu ta bini Corsou, 54% ta hende muhe, 46% ta hende homber. Anto nan por mira nan ta keda totalmente un average di 8.4 anochi. Esaki ta un average, naturalmente, bo tin turistanan hulandes, europeo, di Alemania, cu ta keda un periodo un tiki mas largo, bo tin turista americano, sur-americano, ta keda un tiki mas cortico, pero e average ta 8.4 anochi. Age groups tambe, bo por mira con e di breakdown di cuanto e den diferente age groups nos tin e bishitantenan ta bini. Anto, en total, nan a keda 6.6 miyon anochi aki na Corsou. Pues aki nos por mira tambe cu nos ta tur caminda riba tur e parameternan aki nos por midi crecemento, dus nos ta sumamente contento cu esaki pa aña 2025. Naturalmente, loke nos ta haciendo tambe, ora e turista bay, nos ta haciendo un exit survey. Ja, e exit survey aki nos ta purba di gather mas tanto informacion posibel, nos ta bay back e turista, nos ta puntra turista kico tur el a disfruta di dje na Corsou, kico tur el a mas great, kico tur el a menos great, so hasta loke el a menos great, ta cos cu nos como oficina di turismo, pero tambe sector den su totalidad y gobierno por traha pa mehora. Ja? Nos ta mira e areanan cu a wordo mas tanto bishita, naturalmente, na centro di ciudad, uno cu ta e highlight, bo mira tambe otro banda, tur loke ta trata na centro di ciudad, te cu Pietermaai, ja, bo mira cu ta en grandemente turistanan ta bishita esakinan. Despues bo tin Mambo Boulevard, Santa Barbara, Jan Thiel, Piscadera, St. Willibrordus y Banda Bou. Manera minister a bisa tambe, naturalmente nos tambe tin un hotel tambe habri na Banda Bou tambe na Santa Marta, pero e pueblo di Banda Bou tambe ta beneficia for di turismo, pasobra hopi turismo tambe Banda Bou, ja, aki nos ke enfatisa cu e impacto economico pa e pueblo y comunidad di Banda Bou tambe tin, pues entonces encouragement pa asina bini cu mas experiencianan unico cu Corsou tin di ofrece tambe nos area di Banda Bou. Nos ta sigui e parti di e experience rating. Proximo slide. Nos tin un cos ta bisa cu na Corsou nos no ta gusta di un servicio, nos no ta bon di un servicio cu sea, pero e turista ta mira lo contrario. Aki nan bo mira, eigenlijk e prome punto, e friendliness di nos people, ta nos hendenan ta sumamente friendly, ta algo cu ta score sumamente halto, si bo mira, ta excellent, nos hendenan ta loke ta haci turismo y experiencia di turista unico aki na Corsou. Naturalmente, semper por miho, semper nos por traha. Riba un desaroyo muchu mas tantu di nos produkto, di nos eksperensia i nos hendenan, pero tene na kuenta ku esaki ta loke e turista ta gusta, pues e autentisidat i diversividat di nos komunidat di Kòrsou aki ta esun ku ta hasi e eksperensia di e turista muchu mas agradabel. Dus laga nos sigui mantené esaki, laga nos sigui traha riba esaki, pasobra e turista naturalmente e ta bini pa e playanan ku nos tin, pero ta nos hendenan ta hasi e eksperensia di dje úniko, kaminda e ta bai bèk i splika kon dushi el a pasa na Kòrsou i motivá mas tantu hende pa bini Kòrsou. Naturalmente bo tin e parti kulinario, gastronomy, nos kalidat di nos akomodashon, esaki ta sumamente importante, laga nos keda mantené nos kalidat haltu. I e sobrá parametersnan tambe kaminda bo ta mira ku nos ta skor hopi haltu den loke nos tin di ofresé na turista. Naturalmente nos tin ku sigui traha riba esaki, nos tin ku sigui desaroyá esaki, anto esaki nos ta hasiel konhuntamente ku gobièrnu, konhuntamente ku nos ministerio i tur e stakeholdersnan. Pa nos por tira un bista riba e aña 2026, kon nos ta pará i kiko ta nos mira pa e aña 2026, nos ta bai papia un ratu di kiko ta ta e target pa e aña aki. 846.000 turista ku ta un kresementu di 7%. Akinan bo ta mira kon internamente nos ta hasi e breakdown di kada luna, manera boso por mira e parti di seasonality ta keda, pues asina ta un realidat esaki ta. Pues akinan bo por mira ku nos ta ban sigui traha pasobra manera mi ta bisa nos ta kuminsá na promé di yanüari na sero. Nos konhuntamente e invershon ku CTB ta hasi den nos merkado primarionan i den mundu, nos tin ku ban kapitalisá riba esaki pa nos por yega e sifranan aki. E no ta bini vanzelfsprekend, e ta bini ku trabou duru kolektivamente di nos tur. Dus eigenlijk tambe ta un yamada pa nos komunidat di Kòrsou ban sigui karga e industria i e sektor di turismo pasobra ta konhuntamente nos ta hasié. No ta CTB so, no ta Chata so, no ta Ministerio di Desaroyo Ekonómiko so, pero ta Kòrsou den su totalidat. Ku esaki mi ta terminá yamando danki. Danki, señor De Bruin. Nos ta sigui ku nos siguiente orador ku ta señora Sulaika Mook, direktor di Sektor di Desaroyo Ekonómiko i Inovashon. Señora Mook? Sí, danki Corinne. Un bon bini anto bon dia tambe na nos median di prensa, pero tambe na tur nos ciudadanonan ku ta sigui nos semper pa keda na altura di e desaroyonan, e informashonnan pa ku turismo, pasobra manera nan ta bisa konosementu ta poder. Dus nos ta kontentu ku un bia mas nos por trese e informashon aki dilanti pa bosnan. Manera minister a indiká ku algun sifra ta hopi obvio ku nos kresementu di turismo a kana hopi bon. Nos turismo a krese di un forma manera bin ta sosodé último añanan supstansial, anto nos ta hopi kontentu pa nos ta honestamente ku esei mirando ku awor aki e sektor di turismo ta e sektor di ekonomia mas grandi ku ta kontribuyendo na nos kresementu ekonómiko tambe. Lógikamente, manera bo ta konosí, Ministerio di Ekonomia den su vishon, manera minister a bisa, ta enfoká pa nos sigui diversifiká. Esei ta nifiká ku diversifiká den turismo mes tambe, loke nos por saka for di dje, a bin dilanti e parti di e high value, e low impact, esei ta nifiká ku nos tin potenshal pa bai otro nichenan den turismo, dus nos lo sigui traha riba esei, pero konhuntamente ku esei tambe enfoká riba otro áreanan ku nos ta mira di sektornan hopi importante. E parti di e Ministerio di Ekonomia despues di tende tur e impakto riba e diferente áreanan ta pa kompilá tur esakinan huntu i duna kiko ta ta e efekto di esaki riba e parti di nos ekonomia. Dus mi kuminsá mustra den e promé parti ku nos ta pone tur e indikadónan huntu ku ta importante ku ta determiná Kon nos ta nos bisa konta i kalkulá e parti di e performance di turismo den 2025? Anto nos ta hasi akinan un komparashon tambe ku 2024, kaminda nan bo ta mira e ora ku riba kasi tur ku no ta e parti di e anochinan ku e turistanan a keda i e parti di e turismo krusero ta e únikonan ku no ta tin double digits di kresementu, esei ta nifiká ku e kresementu tabata hopi positivo i esaki tur ta redundá Despues finalmente den e impacto cu minister a menciona di e 5.364 mil miyon di e nos bisa cen cu a wordo genera den turismo. Esey ta e siguiente slide caminda nos ta bay un tiki mas diep den e parti sectoral kico e impacto tabata finalmente di tur e indicadornan cu mi a menciona. Bo por mira ku e totalidat di e 5.364 mil mion, esei a nifiká 10% mas tantu di sèn ku a drenta. nos pais dor di turismo kompará ku 2024. Esaki nos ta separ'é semper entre kiko ta ta e impakto direkto i kiko tabata e impakto indirekto. E impakto direkto ora nos menshoná esei ta bai ta tur loke ta e aktividatnan ekonómiko hopi mas dirèkt serka di e turismo i loke ta esun indirekto ta otro áreanan di nos bisa ekonomia ku tambe ta profi bisa nan ta nan ta nan tin benefisio di e echo ku e turismo ta kresiendo. Si mi bisa algu over di esaki nos tin kasi semper e mesun kuater áreanan ekonómiko direkto ku ta bini bèk ku ta nos bisa resaltá ku e kresementu ta mas grandi ta e parti akomodashon. Nos a ripará ku esei ku 48% ta keda e nos bisa supsektor den turismo ku ta mas grandi ku ta haña i ta generá mas sèn. Restorant ta sigui di dos ku 15%. Nos tin tambe e parti transportashon ku 9% i shopping ku ta e parti kompras tambe ku 9%. Di mes tin mas manera por ehèmpel atrakshonnan turístiko kaminda nan ta bishitá eseinan tur ta porshentonan tin mas abou pero ta duna atrobe oportunidat pa riba e áreanan aki nos por tin mas aktividatnan ekonómiko. Pa ilustrá tambe, mi ta kere a sali un komunikado di nos sektor empresarial ku a indiká ku den aña 2025 nos a tin 2162 empresanan nobo. Esei ta empresanan ku a pidi petishon di vestigingvergunning, pèrmit di establesimentu. Di nan nos tin 181 ku ta den área hóreka, bo por bisa yori dirèkt e parti di hotèlnan pero tambe e parti di restaurant. Dus bo ta mira ku einan atrobe nos ta tin un kresementu, pero tin mas posibilidat. Mi ta kere minister no por a bis'el mas kla ku nos ta juist a motivá pa nos hóbennan, pa otronan ku ta mira ku tin posibilidat mirando e kresementu aki tambe pa habri negoshi, bini ku eksperenshanan nobo, bini ku produktonan outéntiko nobo riba diferente área manera Muriat ta for di CTB a indiká unda interes di e turistanan ta bai pa bo por ofresé sea produkto òf e eksperensha na e turista, ya asina nan ta gasta tambe mas. Pasobra finalmente nos modelo di turístika ku ta e nos bisa modelo di kalkulashon sektoral di turismo ta basá riba loke nan ta gasta. Kiko ta e kantidat di sèn ku nan ta laga atras, anto kon esei ta bai wòrdu repartí den nos komunidat i nos ekonomia. Anto einan nos ta trahando hopi duru pa nos por kon ta bisa amplia esaki mas tantu posibel pa tur nos otro sektornan, pero sigur nos komunidat, nos hóbennan tambe por benefisiá i haña mas parti di esaki. Pa mi bai na e último slide di e parti aki ku ta bai mas riba e parti makroekonómiko, manera nos a bisa nos ta wak kiko turismo riba su mes a generá i ta hopi positivo. Pero kon esaki ta relatá despues bèk na henter e kresementu ekonómiko di pais, esei ke tu bai nos ta mira di mes ta wòrdu influenshá no solamente dor di turismo pero tambe otro sektornan ekonómiko. To lastimamente ainda e otro sektornan no ta asina grandi, no ta demostrando nos bisa ainda nan valides, pero nos tin plannan hopi konkreto pa medio di nos Plan Nashonal di Eksportashon i otro manehonan pa realmente desaroyá nan. Pero awor kita turismo. Anto awor aki ku tin turismo nos por mira ku a base di e kresementu di 9% di e antal di anochinan ku e turistanan a keda, pues esei ta eigenlijk duna un bista hopi supstanshal di kuantu nan a gasta, pero tambe e kresementu di e parti krusero ku 6%, esakinan a duna un indikashon ku pa ku e parti di inflashon, consumption price, nos ta tin un subida di 0,5% di e impakto ku e ta tin. Loke ta importante pa enfoká ku ta real tourism export, esei ta eigenlijk ègt realmente e parti di visa kiko tur a drenta direktamente for di turismo, entonces esei ta hopi altu, 8,5%. Semper nos ta para ketu na imports dikon esei ta pa nos tur komprondé ku maske ku nos ta haña hopi divisa, maske ku nos ta haña hopi turista tambe, nos ta saka tambe hopi sèn pa nos por importá kuminda, pa nos por importá tin ora asta produktonan tambe pa nos por netamente supstanshá e kresementu. Entonces esei ta algu ku di mes ta pone ku e ora e impakto ta baha pasobra bo tin ku saka sèn tambe. Pero e no ta desmotivá nos paso nos tin oportunidatnan, enton nos a hasi sierto estudionan último kaminda ta mustra ku konektando turismo ku diferente otro sektornan, manera e sektor agrario, e sektor di kreatividat kreativo, kulinario, hopi otro sektornan tambe ku nos tin, asta esun di IT. Ku bo por bini ku nos bisa un spin-off mas grandi di loke e parti di turismo ta generá. Entonces esei ta un enfoke hopi importante di ministerio pa nos purba kapitalisá riba esaki, anto asina hisa atrobe kiko ta e impakto di turismo. Finalmente mi ta para ketu na e real GDP growth, esei ta kiko ta e kontribushon di e parti sektor di turismo na nos GDP, haltu, pero mi tin ku bisa bo no por Konekt'é un pa un riba loke ta e proyekshon di 3.5% di kresementu ekonómiko, e no ta één op één, pasobra manera mi indiká tin otro sektornan tambe ta influenshá, pero sumamente grandi i positivo, anto nos ta sigui spera ku esei ta bai sigui ta e kontribushon e próksimo añanan mirando ku nos ta diversifikando tiki tiki, anto eri nos ke pa e kresementu i entrada sigui. Djis even pa nos finalisá, ta bon pa nos a pone abou tambe kiko ta ta e entrada di e impuestonan. So eri kiko el a nifiká den e parti di e, nos bisa saku di gobièrnu, anto gobièrnu atrobe pa e duna bèk na nos komo komunidat i finansiá tur nos planesnan. Akinan nos por a saka ku nos ta papia di ongeveer 91 mion ku direktamente a bini dor di nos bisa impuestonan di ganashi, pero tambe parti di impuesto di salarial ku ta wòrdu pagá dor di tur e kompanianan den e sektor direkto di turismo. Anto nos ta kere esei ta hopi positivo, pero manera mi indiká tin mas oportunidat, anto nos ta sigui enfoká riba esei ku planesnan direkto, un vishon pa nos por hisa e kalidat di nos turismo i nos turistanan, anto asina hisa tambe loke nan ta gasta. Finalmente esei ta e hopi importante pa nos, anto tur nos kalkulashonnan basá riba loke esei ta bin indiká, loke nan ta yena, nan VES, ku ta e VES, Visitor Expenditure Survey, nos ta haña tur informashon di e diferente merkadonan, ki nan ta gasta, anto esei nos ta usa tambe pa nos por bin bèk i duna boso e informashon aki, anto ku ta un informashon positivo i alentador, mi ta spera bosan tambe ta haña esei, pero ku Pro oportunidat pa nos sigui mehorá i sigui krese. Ta kere esei ta e parti importante pa ku e desaroyo di turismo sektoral i makroekonómiko. Danki, señora Mook. Nos ta pasa over awor aki na e seshon di pregunta, mirando ku tin un persona so di prensa den sala, te ku un máksimo. Nos tin un seshon di pregunta, nos ta bai te ku un máksimo di kuater pregunta. Mi ta pasa palabra pa señor Sulbaran. Señor Sulbaran, dirigí na ken e pregunta ta i e persona ta bin dilanti, anto alabes laga e pregunta ta konsiso, direkto i relashoná ku e tópiko i e tema. Bon? Mi no sa si e pregunta ta pa minister òf pa señora Cova. En prinsipio mi ke papia un rato tokante waste den turismo. Dos aña pasá Selikor a produsí un investigashon kaminda na. Sí, dus dos aña pasá Selikor a produsí un investigashon kaminda nan a, wea, ora bo analisá e data bo ta konkluí ku e turista ta produsí dos bia mas tantu shushi ku e yu di Kòrsou. Teniendo na kuenta ku tin kasi 800.000 turista ta bin keda na Kòrsou, bo por konkluí ora ku mayoria shushi ku ta subi nos landfill no ta bin for e pueblo pero for di e turismo. Chata òf gobièrnu tin akshonnan konkreto pa. Si, tin akshonnan konkreto di parti Chata òf pa gobièrnu riba e parti di waste management di den turismo? Bon, pa ku Chata, no, bon, ami no ta al tanto di e, no, no, pero mi ke men mi no ta al tanto dje sifranan ku bo a menshoná, pero mi por buska nan. Mi ta kere e problema di di waste ta unu ku nos konosé i di Chata su parti nos a lanta un sustainability task force ku tin waste management tambe aden pa wak kiko nos por kontribuí kuné komo hotel pa redusí esaki òf yuda den proyektonan kaminda bo por traha over di recycling ku tipo di kosnan asina. Ke men e ta riba nos radar sigur i nos ta kaminda nos por nos ta kontribuí kuné, pero no solamente waste management den su general pero tambe yuda pa limpia Kòrsou no. Tin yen programa kaminda nos ta dun mee pa yuda limpia. I mi ta kere minister lo sigui elaborá riba e proyektonan konsiso. Pero mi esta señora Cova tòg, mi lo sigui atrobe. No, no, well, ja, minister por para tambe, toch? Sí, ta. Sí, pa mi contesta e pregunta tocante waste management, mi ta kere gobierno a bisa varios bey tambe VVRP a trece esaki dilanti cu nan ta bezig cu un proceso pa waste management, pero tambe parti di Selikor nos sa esey, nos ta bezig cu algun Programanan cual ta pone cu nos ta bay trece, nan a bini dos be caba di bishita, di cual mi mes a bay cu nan Selikor, cu nan ta bay wak kico ta e probecho cu nos por saca for di e tereno actual. Kico nos por haci, di ki forma nos por converti esaki eigenlijk den energia. Esey ta un di e plannan cu ta mara pa cu e parti di waste management di e hotelnan. Mi sa cu nos ta bezig cu henter un onderzoek pa nos por mara esaki na zowel vergunning VVRP como vergunning di. Ekonomia tambe kaminda ta bai pone ku bo mester tin un modalidat pa bo por manage e waste. Kiko bo ta bai hasi ku e sobrá waste di loke ta e kumindanan, kiko bo ta bai hasi ku e awa shushi, ke men bo tin ku di un forma òf otro sea bo ta pone esaki lag'é pasa via di sierto sistemanan pa bo por bolbe reutilisá e awa aki pa sea muha mata etcetera, pero di un forma ku bo no ta bai produsí tantu waste asina. Esei ta algun di e kosnan ku nos ta bezig kuné. Kuminsá ku komo gobièrnu nos tin esaki kompletamente na nos atenshon i nos ta trahando riba dje sigur sigur. Na desèmber último nos a publiká un investigashon basta amplio riba ousensia di kòntròl di kalidat riba e kambernan di hotèl. Mi no por haña kontesta satisfecho di CTB, mi no por haña satisfecho di kontesta satisfecho for di gobièrnu tampoko, ya chata tambe ke puntra yori awor aki. Tin un, ya pasobra tin diferente tipo di kòntròl, kòntròl riba restaurant etcetera etcetera, pero mi ta sinti falta di un kòntròl na nivel dje kamber. E turista ta pagando un preis, anto e preis ei tin ku tin un balor di kalidat pa e kamber ku nan ta drenta den. Tin un kòntròl den part den banda di chata riba esei? Parti di chata no, pero tur hotel tin nan mes quality control y no solamente e hotel mes, bo tin e moeder companiesnan di hopi di nan ta rekeri pa nan nan tene e controlnan ei no. Dus jammer cu bo no a puntra mi den december lo mi a traha un un rapport pa bo, pero mi sa sigur si cu e hotelnan di nan mes nan tin quality control. Mi ta kere abo ta referi na algo extra Deromheen, esei bo ke men? Si, bon ya, ya, mi ta, ya, Dreams Hotel por ehempel, mi sa di un problema structural den nan kambernan ku plafond ta kita kai. Mi a papia ku un par hende kaba, si. Anto, ya, mi no por haña un kontesta satisfaktorio ku nan ta para responsabel pa algu asina, Ya, bijvoorbeeld. bon, wak, ami no sa, no? Tin hopi No, hende no, no, ta si, papia korekto. i fonan i nos no por bai tras di kada kos ku Ya, bo kuater tende. bia Lo mi, den seis lo mi luna, ta tin ku, basta. lo mi tin ku chèkè ku e gerensia di Dreams, pero si mi por bisa bo ku tin kòntròlnan general Ku ku un plafond ki ta kai mi mi ta supone ku hende lo bai hasi un aangifte algo dus e ta e ta un tiki e ta un tiki leu pero sigur nos komo chata ta tuma si si tin reklamonan di hotel nos ta tuma nan tin asta hende ta bin serka nos na kantoor pa bisa si tin reklamo ta nos ta papiele ku e gerente i hopi bia of nan ta haña un nochi liber nan ta haña kompensashon of nan por bin bek si si algo asina pasa. No ya ta algo a sosode kuater bia den seis luna dus ta algo ta algo struktural. Pero mi ke bai tòg un ratu minister a hasi menshon di ya un tiki konsientisashon pusha e hóbennan pa habri nan negoshi den turismo pero ya un hóben yega na fondo di garantia ta difísil. Pa sinku aña kaba segun mi Ministerio di Desaroyo Ekonómiko Ekonómiko ta papiando riba un fondo di garantia kon ta ku e proseso ei? Na mi kontestá promé riba bo parti kaminda hóbennan no ta haña chèns den un fondo di garantia. Pa bo bende kos dushi tene ki ta sa ki su ku bo ta kumpra ku dos tres pida kos mas. Motorsport mester un start kapital basta Motorsport, substansial. watersport ta invershonnan mas grandi, esei nos ta konsiente di dje. Pero pa mi kontestá tambe riba e parti kaminda bo ta papia di nos fondonan di garantia, manera nos a bisa e aña aki si bo sigui nos begroting a bisa nos a reservá un sèn pa esaki pa nos por kuminsá ku e fondo di garantia. Apart di esei nos ta bezig ku e parti di BMKB tambe kaminda Lo bai tin fondonan ku nos a na pidi nos pa dos kos ta e e primordial ku ta landbouw anto ku turismo, dus tambe lo bai tin fondonan einan disponibel kaminda young entrepreneurs ta p'esei nos a bisa tambe huza hasi uso di mi negoshi shared and services kaminda nan di un forma of otro ta bai garantisa bo, yuda bo i guia bo pa di e forma ei bo sa kon bo ta bai hasi e petishon. So bo yega bo bai hasi un petishon na un banko of na ken sea ku ta. Bis'el, Mi tin un idea, e no ta bai yega nun kaminda. Hóbennan sa ku nos, pa bo por yega un kaminda, bo mester bin ku un plan, bo plan konkretis'é di un forma korekto, anto pa despues di nan bo por sigui pa bo por habri bo negoshi den turismo. Si, bo tin un fecha riba riba ki dia Fondo di Garantia es aspekto ei ta E fecha ta for di dia nos begroting a keda aprobá, nos tin un fondo di garantia kaba ku ta pone un kantu kaba. Pero Nos tin bo ku por djis apliké p'e strukturá awe? esaki, No, sí, korekto. sí. Nos tin idea pa bini ku Curaçao Import and Export Bank. Esei ta un idea ku nos ta trahando riba dje. E ta, nos tin ku bisa ku nos tin e base kaba, mirando ku anteriormente tabata tin un banko ku tabata tin manehá sierto fondonan. E mesun struktura aki nos ta bai kue, ta bai kambia di nòmber, e ta bira Curaçao Import and Export Bank. Anto di e forma ei Hendenan por bai hasi petishon pa nan por bini tot aanmerking pa bo por haña un préstamo òf fondo pa bo por hasi bo negoshi. Duidelijk. E, mi, ya, Ja, mi sa ta pa ken mi tin ku puntra pasobra ya ta diferente pregunta mi tin eigenlijk tokante turismo. Mi a skucha e balor di e sektor, kuater punto piko biyon. 5.3. Sí, korekto. Pero ya, nos ta papia kada be minister tokante kresementu ekonómiko, pero nos no ta papia sufisiente riba prosperidat, kon e prosperidat ekonómiko ta wòrdu repartí bou di e pueblo. Nos sa ku prosperidat awor aki, òf ya, nan ta yama e Gini Index na Kòrsou, ta 46, òf e index ta 46, tur kos riba 40 ta malu. Kòrsou ta 46. Dus eigenlijk prosperidat no ta eerlijk verdeeld bou di nos pueblo. Dus e, bo por diskutí ori tambe, entradanan di turismo tampoko no ta wòrdu eerlijk verdeeld den e pueblo. Akshonnan di ministerio òf ya, eigenlijk bosnan tur su punto di bista lo ta great. Bon, mi ta kere den e parti di mi m'a kubri el un tiki kaminda bo ta wak, lokual nos ta papia over di high value, low impact. Sí. Nos ta midi ki tipo di turista ta drenta i kuantu nan ta gasta i kuantu nan ta laga atras na Kòrsou. Awor ta asina ku tradishonalmente, bo tin rason, e tipo di turistanan ku ta ta e bulk di nos sektor turístiko no tabata esunnan ku por gasta asina hopi. Loke a bin ta kambia ta juist esei i mi a mustr'é den e, bo pone e RevPAR cycle ei. Si bo trèk an turistanan ku por gasta mas tantu na un kamber di hotèl, esei ta signifiká, esei ta gewoon e ta e ta ekonomia e ta gewoon ku nan tin mas tantu sèn pa laga akinan i nos ta mira e spending patternsnan tambe. Dus bo ta mira ku tin un kresementu den e tipo di turista i lokual nan ta lagando atras. E no ta kaminda nos ke ainda, pero sí ta signifiká ku nan ta lagando hopi mas atras ku anteriormente. Anto loke mi ke men ku laga atras ta spend mas. Awor bo pregunta ta eerlijk verdeeld den ekonomia kon? Mi ta wak por ehèmpel, ya, e turista ta geef het geld, por ta euro esei ta nifiká ta wòrdu generá por ta mas tantu impuesto. No, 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 restaurantnan, tep, nan ta gasta mas na tours, nan ta sali mas, dus bo ta laga mas atras den bo ekonomia. Sí, bo ta, bo ta laga, ya, sí, bo ta laga atras, pero, ya, salarionan den turismo ta keda bou Tambe kompará ku krese. otro sektor. El a krese, pero ta keda bou den kompará ku otro sektornan. En principio, ja, dus e, Esei, e, esei no, mi no, no, por. dus e Gini Index na Kòrsou ta 46, dus e, e sifra ei. Si bo ta boven de 40, dan doe je het eigenlijk verkeerd, pasobra bo prosperidat, bo inkomen, no ta bai pa e pueblo. Anto e ora esei ta nifiká ku por ta bo tra, bo trahadónan ta wòrdu mal pagá òf ménos pagá, e ta subiendo, oké, pero e ta ménos pagá, nan no por yega na sufisiente fondo pa kombestibel, Nan tin ku keda chambuká ku nan outo kibrá, nan, bo komprendé? Sí, Dus esei, wak, esei, ami, ami lo dus tin tin ku hopi wak. verschil entre e riku ku e pober, teniendo na kuenta ku e Gini Index. Sí. Dus, Wak, mi mi ta ta sa si kere. ta e ministerio korekto mi ta tampoko, dus ta gewoon un, Wak, nos, un. nos tin ku kuminsá eigenlijk wak na nos mes. Si nos ke krese komo pueblo, bo por kuminsá limpia kamber, pero bo por yega ta na direktor di e hotel tambe. Esei ta keda na bo mes si. Anto mi ta kere Chata ta duna tur tipo di inlichting, mesun kos ku CTB tambe ta hasi esaki pa bo por sigui krese den mundu, pero ta keda na kada ken di ki forma nan ke krese tambe. I no ta bisa bo ku nesesariamente pasobra bo a drenta ta hasi un trabou bo tin ku keda hasié. Bo por a wak tambe mesun kos ku nos a bisa i ta p'esei nos ta keda enkurashá bo por a wak e oportunidatnan ku tin rondó di e turismo, oportunidatnan ku tin rondó di e hotel, oportunidatnan ku tin rondó di e restaurant. Si bo ta kere bo por abri bo propio restaurant, pone riba papel, bin ku ideanan. Nos tin hopi sistemanan ku por suporta esaki, ku por yuda pa bo por yega na dje. Mi ta kere nos tin ku stòp di wak di ku ami komo doño di e hotel ta ofresé bo A, pero bo no ta obligatoriamente bo mester trase ka mi. Ami komo doño dje restaurant ta ofresé bo esei, pero bo tambe tin e oportunidat di mustra mi ku abo komo persona ke krese, bo ke bai dilanti, anto di e forma aki bo ta mustra mi ku bo tin e kapasidat tambe pa hasiel. Anto, kisas nos ta bisa wak ku e salaris bèrdat abou, nos tin ku bai primi riba esaki. Anto, Anushka sa ku kontinuamente mi ta bis'é ku unu mester subi salaris, dos nos mester duna te asta bashí premio mi a menshoné den un okashon pa nos sektor, pero ta kosnan kaminda nos ta sinta brainstorm di ki forma nos por yuda, di ki forma nos por sigui pusha pa kada ken tambe por wak i ta p'esei netamente ora mi a inisiá mi a bisa tambe ku e industria aki, turismo riba su mes, Ta algu awor aki ku nos tin hopi kaminda ku nos por kòrta, hopi kaminda ku nos por mehorá, hopi kaminda ku nos por drecha. Laga nos ban konsentrá na e momentunan aki riba kiko ta tur e oportunidatnan ku nos tin rondó di turismo, di ki forma abo komo persona ke krese, sea den e mesun empresa ku bo ta òf sea ku bo propio empresa. Danki, Minister. Esei tabata e último palabra di señor Sulbarán. Nos ta bai pasa palabra pa Minister awor, pa Minister su palabranan final promé ku nos sera e konferensha di prensa. Minister. Sí, sigur. Laga mi probechá i duna bo tambe e primisia pa bo sa ku mañan ku Dios ke, turismo un bes mas ta bolbe sa ku man pa pueblo di Kòrsou. Nos lo bai duna gruponan di karnaval di mucha, nan lo bai haña un chèk serka nos via di CTB, kaminda nos lo bai yuda nan pa di e forma aki nos por engrandesé òf duna e pueblo tambe bèk. Nos lo anunsiá kua ta e vèltnan tambe ku turismo lo bai traha riba dje. Nos di parti di turismo tambe lo bai invertí den sierto vèltnan na Kòrsou pa duna muchanan bèk. Mi kere bo tabata un tiki demasiado trempan pa ku bo pregunta. Eseinan eigenlijk ta kosnan positivo ku mi kier a sera kuné. Nos a kaba di haña konfirmashon ku nos airport tambe ta bai ekspandé. Nos a risibí 2.461.000 persona den 2025, kual ta pone ku nos airport no ta want'el mas. Na mi petishon a pidi kolega Hato pa hasi un eigenlijk move e personanan di imigrashon for di kaminda nan ta pa nos por ekspandí e área mirando ku nan ofisinanan ta nèt parti patras kaminda bo ta drenta pa bo drenta airport. Nos a pidi nan pa nan schuif pa nan por muda anto riba di e forma nos por ekspandí airport den e sentido ei tambe. Laga nos lubidá riba tur e kursonan i kosnan ku CTB a bin ta hasi, Chata tambe bin pa hasi, dos hotel nobo ku ta bai habri, 1700 oportunidat di trabou for di e persona ku ta limpia e kamber te na shèf, te na manager dje hotel, tur e oportunidatnan ei ta habrí pa pueblo di Kòrsou, nan ta habrí pa nos yunan di tera awor aki, dus ta nos tin ku kuminsá solisitá. Ta nos mester kapasitá nos mes pa nos por traha den turismo. I tambe otro vários proyektonan, manera Chat a menshoná, ma laga nos konsentrá awor aki riba loke ta positivo, laga nos konsentrá riba nos hóbennan, laga nos konsentrá riba personanan ku tin eksperensia den e mundu di turismo aki, pa di e forma aki nos por engrandesé turismo pero duna kalidat. Mi ke tòg klousurá bisando ku mi no ta minister solamente di turismo, mi ta minister di ekonomia, pues mi ta karga mi ekonomia tambe. Bosan sa ku tin diferente otro un proyekto manera nos National Export Strategy ku nos ta bezig kuné, proyektonan di waterstof, proyektonan di scheepsregister, desaroyo di nos haf ku ta algu ku mi ta karga ku kurason tambe. Pues tur esakinan tambe ta bai aportá na ku e pueblo aki ta bai tin un kresementu. Ta keda na kada ken atrobe un bes mas pa pone di nan parti pa nos por krese, desaroyá i yega na e pais ku nos ke mira. E pais ku di bèrdat e pèrda den Karibe. Pues danki un be mas, danki Corinne i danki na tur persona ku a sigui nos awe. Danki Minister. Danki. Nos ta sera e conferencia di prensa aki yamando danki na Minister, na e otro oradornan ku a presenta, na tur e team ku a prepara e conferencia aki i danki na prensa ku a bini, danki na abo ku a sigui nos. Sigui e kanalnan ofishal di Gobierno ku ta YouTube channel, Facebook, www.gobierno.cw, Instagram y e number di telefon 5640440 pa tur e informacionnan oficial. Pasa un feliz tardi y te un proximo ocasion.